Televidentenan, nos ta aki na Sabana Basora 36, kaminda ku a tuma lugar un kaso tòg basta serio, kaminda un kachó, probablemente kachó di e mesun kas aki, lo a morde su doño di kas den un forma masha feros i asta mester a pidi ambulans ku urgensia pa presentá akinan. E momentonan aki bo mira asta personal di K-nine Unit, personal di K-nine Unit tambe ta hasiendo un búskeda pasobra e kachó lo mester a bandoná e área aki despues ku outoridat tambe a yega na e sitio. Ta asina aki ku difísilmente e personal di ambulans por a drenta e kurá. Riba e kas aki, riba e kurá, por mira asta tin bòrchinan di kachónan. Tin indikashon kachónan brabo. I aparentemente ta e mesun kachó aki ku awe no t'ei, paso e bisiñanan tambe konosé e área i ta bisa ku e kachó no t'ei awe. I claramente tin mas kachó mará, esaki ta un di nan. E ta tin asta diferente hak pa hak e kachó. I akinan tin un kos ku a bai robes awe. Nan ta bisa ku e kachó aki ta basta brabo di dianan aki, ta basta feros. I awe e situashon a empeorá unda e kachó asta a morde su doño tras di su kabes den un forma hopi mahos. I ambulans a bai kuné ku urgensia. Ta un señora grandi, ta kalkulá riba sinkuenta, den keda di sesenta aña, i ku ta biba su so. Ora ku personal di ambulans a yega, nan a pidi polis pa bin ku mas purá pasobra nan no por drenta. E kachó ta asina brabo ku nan no por drenta e kurá pa atendé ku e señora ku lo tabata paden. P'esei mes awor aki ta un búskeda andando pa wak si nan por haya e Kachó ku lo a drenta mondi despues tambe somentá, pero si nan hay'é, e ya señora a duna outorisashon na outoridat ku nan por mata su kachó. Pues esaki ta informashonnan ku nos ta tresiendo aki for di Sabana Basora, un situashon hopi fastioso, e señora bai ku urgensia pa Dòkter Horacio Oduber Hospital den ambulans. Nos ta keda informá bo ariba tur loke ta pasando ariba nos isla. Ku kamarógrafo Cornel Jaun, Nelson Pita Andrade pa Telenoticia.